Okej. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, kretenenđe. Počitujme phralalen hem phejalen. Naj kaja ni zeznata sabota, ni disavo nastan tari ajgara bend, neko ozbiljno tema, ozbiljno tema, mada arakham amen me phralencar zajedno, me o Cirko hem o Dišo, hem ćerdam jekh tema skoro duj džive lafi. Baši so ćerel pe lafi? Počitujme phralalen hem phejalen. Sem amen maksimora so mangen pese Allah hak rizaičin, hem kaja si i tema so manga te putrel adžive, to jest ajrat. Pučha amen dali kala maksimora trudun te ćerdon ani škola, ano tato, te aven len higijena, te avel len hape, ili kala maksimora trudun te aven maltretirime tari dej, taro dad, hem prisilime te mangen. Dali kala maksimora si dužno, pazi sar ćera lafi baše maksimora, ov si maksimi, a parvarol e pobaren. Jekh. Te skratisara zala, sose te skratisara zala? Amen džana, manga amenge gola hajgare, rekla kazala, ko kasa, keda, ko kozomo sati arakhle pe, mekle pe, koj ačhilo, dovo gende, na, na, na. Me naj te pera pe gova nivo, nego ka ćera kava. Čitavela amenge nešto taro hajri. Džabe mange, hem amare me phralenge, na te slikisara amen predsedatelencar, direktorencar, na te dobisara priznanja, taj priznanja. Kana ka beša amen ano kafići, gadžencar, ili bilo save nacijasa, hem dena andre prvo avol o maksimi, romano maksimi, pale leste avol i dej, da potsekne maksimesa, hem pravo pe mande. Ili pravo pe leste, ili pravo pe leste, a amen beša avere nacijasa. So te ćera, dali te ikala te da len pare, dali te žalisara len, dali te opravdisara amen, amaro rat si, amaro mileti si, dukhal tu, Rom san, patrioti san. Palem ka povtori, džabe amenge gova. Džabe sa amari popularnost, sa amaro baripe, kana si amen gasave maksimora, so si pi ulica 24/7. Jekh, o dujto. Vaćerda o hodža da, vallahi vaćerda, možda si jekh berš ili duj deka si roditelora, kala e burora džanke lende, dikhen deka si kala roditelora, a čore naj len čačimase khanči hič. Pazarin pe lencar. Pazarin pe roditelencar, lengo le maksime so si le jekh berš, duj berš, pučinen len. Iznajmisaren len, den len pare nedelno, hem lengo le maksime, hem čhon le, dali ko Kameni most, dali angli džamija, dali ko ploštat. Sa, sa. Sa, sa. Angleder nekobor berša izjavisaren ani televizija javno, portokalova faza, žolta faza, ma te iklol pe avral taro 10, 11 dži ko 5, kala maksimora savo pravo si len. Kale roditelen so die len pod kirija, savo pravo si le lete, kana bi dijan le pod kirija, gotovo, lov si le so rentingja le. Rentisarda le. Znači, si gasave da situacije. Pučha amen, dži kaj sam amen kala, so si amen phralja, pheja, normalno. Vodisaren emisije, vodisaren obrazovno, vodisaren ni džanav savo karakteri. A si kataro okola da, okola mukjan, okola si pese jekh strana aver publika, von mangen pese okola buča, prljavo kazalište. Kana sam ko prljavo kazalište, phraljalen. Pratisaren dži ko krajo. Amare čhaja so sasa len 13, 14 godini. Kolku tolku zarabotisarena sa. Nakhle trin štar berš von pherde, 17, 18 berš. Dokle sasa von potsekne, zaradina kaj dinari. Potsekne, žalisara amen, dali me. So žalost. Kataro so žalost. Akana barile, dikhol len svako jekh pa me da dikhav len, ajde be, bari herni mangela pese. Ani škola naj sasa. Goja privilegija si čhinadi tare roditelora. Amen phena, ženska prava, stop vrz nasilstvo na ženata, vrz majkata. Kate so ćerol amari politika, amare NVO, Amerika, kana kaja majka zlostavisarol e čhaven, dostavinela da. Hem mukol len celo džive avral, Allah hak rizaičin te mangen pese. Namesto te bičhalol len ki škola. Ka irisara amen ke kala čhaja amare. Kala amare čhaja sičile. Sičile brza para, brza zarabotuvačka. Akana si len 17, 18 berš. Počitujeme phralalen hem phejalen, širisaren o video slobodno, me bešav pale leste. Amen da. Amen da, me phralja da, sare, amen sol trin džene. Apsolutno. Džanen li deka kala čheja, valaj, kala čheja džan parenge, ke papurane manuša. Džan lenge ane čhera, za 500-600 denari nudin po telo, ponižisaren pe za 500-600 denari. Kana ka phenol o dišo mange, dža be phurea parča, tut 60, 70 berš isi tu, tu ka kere akava kova. Valaj, tapo vas ani džepa, Viagra si le ani džepa. Sar na astarel o srce te ačhol? Viagra si le ani džepa. Kava si o realnost, kava si o čačipe amaro. Kate ka prekinisarav, kate ka prekinisarav, ka mukav tumen te odlučisaren šta ćemo i kako ćemo dalje, dali ka prezemisara nešto te džal kaj amari nacija anglal, dali ka dikha samo ko TikTok, Facebook, em kala strane, socijalne kala portaljora, rekla kazala, ko čhuta pe, ko mukja pe, ko ačhilo khamno, ili ka ćera nešto pozitivno amare nacijake. Mangav samo ko agor ki krajka te vakerav, te vakerav ki krajka. O čhave tale najsenzibilno hem najosetljivo kategorija manuša. Tikno čhavo tuke sar parno, baro, napišano lil, čučo. No keda ka bajrol, odote šaj te čitinen pe but bukja. Odoleske, leskiri istorija hem leskoro karakter hem taro sa leskere roditelja. Odoleske, vakera, valjani te phrava amare jakha, valjani te vodina pobari griža, valjani te vodina pobari pažnja, ma te avel veći ko akala situacija. Me da ka nadovrzinava ma ko akava muabeti, znači, bari podrška me phraleske Koljoske, mandar hem taro Cirko, a mislinav deka tumen da sarine. Znači, kova i sosema ozbiljno tema, so vakerđa ko početok o Koljo, nae akava ni humor, ni zeznata sabota. Da. Amendar isi but bari podrška hem inicijativa, ama sar jedinka o Koljo, me ili o Cirko našti ništo kera. Ote valjani amen sarine o Roma te la jekh baro zamav, kote so akava so beršencar sine te prekininel pe. Prvenstveno ka apelirinav dži ko roditelja, soske lendar najviše zavisinel. Jekh semka ked sadinem, ked iklol o plodi, ko početok dok bajrola, mora te čhive jekh kaš te phane o patlidžani, te na džal ni levo ni desno, ili akhor, ili phabaj, znači dok niknonjela. Odola tane amare tikne maksumija. Lenge valjani podrška, i podrška sijam amen o roditelja, o dad hem i daj. Ked ka phande maksumi uzi tute, te bajrol pravilno, ka bajrol pravilno. Ako tu mekea le, ako kava slučaj mekena le javerenge, ola normalno deka nane te džanen koja strana te bajrol, em džana levo desno. O maksumija nane krivo. Sepak alanja amen soj čorolipe, amen da na sijam barvale. Ama amen sar roditelja sijam dužno te arakha buti, te kera buti, hem te ana kotor maro amare maksumenge. A na preko lengoro dumo, preko lengiri muka, amen te zaradina hem amen te ha te pija. Sa odova i harami. Odoleske apelirinava. Sar roditeli, sar dad, sar daj. Ma den e maksimen ki strana, nego dikhen te arakhen te ikalen tumare maksimen ko selameti, dali ka le metla, dali ka dža ko gadžija. Nikoj lesno na zarabotinela avdive pare. Odoleske ka zamolinav e roditelen prvenstveno te pazinen so kerena, hem te arakhen pumare maksimen. Soske ked ka bajron o maksimija, ko odola tikne bešola više tane sungera. Ola ka prifatinen o životo asavko, sar so počminđe taro tiknipe, ka mislinen deka tano odova pravilno. Te mangje da te cide le taro kolosek ka našti, ov ka našel više levo ili desno. Te mangje da te ane le ko than sar dad ili daj, ka našti nikad. Naj šansa. Nikad ka našti. Hem soske amaro romano životno veko tano kratko, meraja poterne. Soske amen taro tiknipe pernange ko ulice, ko šudro, ko tato, soj o maksimi krivo odoleske? Soj tano maksimi krivo? So džanel odova tikno maksimi, pa te ovel ko ulice, te ovel avrijal. Den e čhaven ki gradinka, den len ki škola te educirinen pe, te dičinen pe lencar ked ka bajron, te završinen fakultetija, a na ađahar. Mandar odokar na džanav so te vakerav. Mandar odokar, me izvinisarama, zala šaj vazdije mo toni, ama kava si stvarno čičimase. Emocija. Revolt. Hem revolt, revolt. Ćeren halali phralalen, phealen. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.